Ku sumo plaser nos ta pará awe den e pueblo di Nort na un momento importante ku nos ta bai ofisialmente habri un ofisina kaminda ku gobièrnu ta duna servisio pero tambe e komunidat ta bin serka otro pa kompartí otro preokupashonnan ku simplemente e dunamentu di servisio. Mi tin ku bisa ku tur persona ku ta biba riba Aruba, tur siudadano, ta lanta mainta i ta pensa kon awe mi ta bai kontribuí pa mi famia i di dos lugá mi ta bai kontribuí pa mi pais. Komo gobernante bo tin un èkstra ariba esei. Kon bo ta bai kontribuí pa bo famia, kon bo ta bai kontribuí bo pa bo pais den nòmber di esunnan ku a eligí bo pa bo goberná den e periodo ku nan a duna bo e konfiansa pa bo goberná. Ta asina ei e gobièrnu na 2009 a drenta den su periodo number un di gobernashon i den esaki nos a eligí, e pueblo a eligí nos minister president ku ta señor Mike Eman. Ora ku señor Eman a drenta den gobièrnu, naturalmente e karteranan a wòrdu repartí, pero e minister president tin un èkstra responsabilidat ku e otro ministernan. Minister di Infrastruktura, di Turismo, di Labor, nos tur tin e responsabilidat ku a toka nos den e kabinete, pero e minister president tin e responsabilidat pa mira tur loke otro ministernan ta hasi den e kabinete. Saliendo for di e punto di bista di kiko e pueblo tin mester, kiko nos por hasi pa mehorá e kalidat di bida di kada siudadano ku ta biba riba e pais aki, e promé minister ta kana den e barionan. Tur djaweps nos por mir'é den un bario di pais Aruba i esaki el a bin ta hasi for di komienso di 2009. Asina ora ku el a drenta den gobernashon, a tok'é tambe direktamente e hulpbestuurskantoornan i Censo ku ta kai direktamente bou dje. Mirando e servisio ku Censo ta dunando, tendiendo preokupashon di e komunidat ku ta bisa ku e servisio ku nan ta haya no ta e servisio ku nan ta deseá, Prome Minister a pone riba agenda, Mi ta bai hasi algo pa e siudadanonan tin un mihó servisio. Pero no simpelmente un mihó servisio, mi kier tambe un lugá unda nan por haya mas ku servisio di gobièrnu, unda sektor privá tambe por duna un servisio na e edifisionan ku mi ta premirá i mi ta visualisá pa duna e pueblo aki.